A bei eisem Concours, wou d'Finall op Héichtoure leeft tëscht dem Jon an dem Guy, gi mer an déi lescht Phas, well de Guy huet et scho fäerdeg bruecht, säin Haaptplat erauszeginn. Kee Stress an der Kiche, Guy, du bass och elo nach ëmmer ganz relax. Ass dat och bannendran esou? Jo, dat ass den Alter, do ass ee méi relax, do hëlt een dat. Kanns eis däi Plat, mir filmen en och grad do ënne bei der Jury, e bësse beschreiwen? Also du hues d'Zooss, déi ass Champignonen just am Dëppen an herno hu mer de Fong dra gemat a hei an dann e bësse Soda jo fir de Goût. Poulet gefëllt mat Spinat, Kéis an dat do ass d'Geméis, dat ass just an der Pan gemat. Zum Schluss dann d'Cuit de Gebeess drop. Jo, an dann, jo, da si mer, he? Ass dat elo eng Création Konen extra fir d'Foire Agricole, oder? Nee, e bësse vu mär an dann meng grouss Hëllef hei. Ah, Diane! An. Wéi giffs de däin Schüler hei bewäerten? Nee, also ech bewäerte mäi Schüler schonn ganz gutt. Hien lauschert och no, en hëlt och ganz gären d'Tuyauxen un. Dat ass wichteg an Voilà, ärer well en Branche, ass he? ganz frou och, dass en Saache bäigeléiert huet. A mir zwee maachen elo e klenge Kachcours eng Kéier zesummen. Super, dat méchs de och. Well déi 3 Joer Kachschoul packen ech jo net méi. Huet dat dech ni gereizt, Hotelschoul ze maachen? No, also wann ech virdru gewiescht wier, da wier ech net op d'Bank gaang, dann hätt ech an déi Richtung vläicht eppes gemaach. Et ass ni ze spéit fir gutt ze maachen, he? Oh, den, ech mengen, de Michel Lanners giff dech och nach huelen, do gëtt et keen Alter, deen Ausschlussfaktor ass. Ech gi bei d'Chrissi eriwwer, well mer wëllen natierlech wëssen, Chrissi, wéi e Wäi passt am beschten hei derbei? Maja, ech hunn hei schonn, ech gesinn, et ass e Rosé. Wat kanns de eis genau iwwert de Rosé soen, fir bei dee Plat? Also für die Hähnchenbrust mit dem Spinat mittendrin, das war ja ein super leichter Sommergericht auch dazu. Hier haben wir jetzt einen Rosé von Schmidt-Fohl, der auch eine schöne helle Farbe hat, der ein bisschen säurehaltig im Abgang ist und auch schöne rote Früchte im Geschmack hat. Und das passt dann super zu der Hähnchenbrust mit dem Spinat. Chrissy, Schon Fräsch am Hals. Dat gëtt mir dann d'Geleeënheet, fir dat ze iwwerbrécken, bei d'Jennifer dohannen ze schalten. Jennifer, bei dir dämmt et, ech hoffen am Gudden, net am Schlechten. Jo, beim John a bei mir, do leeft hei alles op Héichtouren. Bon, eist Fleesch, giff ech soen, ass esouwäit fäerdeg, schéi bass Temperature. Elo kache mer hei nach déi schéi Wëllkarnuddelen, eis Ratatouille. Hallef Ratatouille, hallef Caponata, giff mer mol soen, ass och souwäit färdeg. Dat heescht, mir waarden op de Startschoss an da schéisse mer. Ech fannen dat immens, wéi relax dass eis Kandidate sinn. D'lescht Joer war hei Chaos, et huet een deen anere misse berouegen, fir dass mer erauskommen. Mir si voll an der Zäit. Si si Kollegen, dir zwee och? Jo, mir sinn och Kollegen, jo. Ok, dat ass gutt. Voilà. Jiddereen ass frou mateneen. Lisa, wéi ass et bei der Jury? Déi schengen och gutt gelaunt ze sinn. Si kréie souguer nach e Patt derbei. Fro mol bëssen. Maja, d'Jury ass gutt drop. Ech gesinn, d'Tellere sinn och scho gutt eidel. Mir hate elo Poulet hei. Comment ça vous a plu? Très bien, très bien. Mais on peut rien dire, hein, c'est un concours, hein. Quelques détails de plus quand même. Bah, je trouve que la volaille, elle était super bien cuite. Donc ça, c'est, pour moi, c'est bien cuit. Donc c'est très bien. Pour, pour encore aussi, on est en train de juger quelqu'un qui est monsieur, madame, tout le monde. On n'est pas en train de juger un professionnel non plus. Faut pas oublier. Donc il faut pas être très exigeant non plus. Also mir mierken, d'Jury wëll net ze vill verroden, well et soll natierlech e Geheimnis bleiwen, ween hei wéi ofgeschnidden huet. Dofir, mir waarden elo nach op dem Jon säin Plat an da kann een och en Urteel fällen.